Iova e te tau foi o na tua mi ia o ia. I le ai o lo tātou tua o lona mauna paia. E moni ma whamaoni e ao e te tau na tātou vi ia lawa Iova. Ia so uma e te soifua ma o wola ai. Nei tai au tātou te whafoi whatasi le mi inga o le whamanu, o le whanetanga, o le whaftaisi siri le atua, i lona lava lofa o lona lei, ia ua mawhai ai o na whanua mai whanua lei le nei tai au, ia o le foi o mawhai ai, ia o na tausi le sila mai ma o tutula i atu, ia e ala i le tātou leo leo tai au, le whapea ni leo lo whina ngalo mo lo roto. Ia sawi ia pea Iova e whakavau. Le foi lo leo e whai o whongo le nei tua ngā nuenga po tāna nuenga i Perth. Ia e whawhenua ai e tuai na sunga le teite au au ia pasta Wilipaku ma le whaitua ia Tiana pe mamalu le ofuharo. Ia whamalo le whatotoa whamalo le tau mo ngā nuenga le tua. Whawhero tu foi le au tustusi. Le sua ia pasta ia feta matapau ia ma le whaitua ma le ainga. Le ngata foi lea o le te oloa ngā nuenga au au ia pasta ata. Ale ma le whanau. Whamalo le langolango, whamalo le au le tua. Whawhero atu foi te itai tāna lua umalawa i lei tū, ma lei tū, mō tō whaitua. Ia ai maise foi, ma tāna luenga te tasi. Whawhero i atu le ainga whawhengainga mō tō whaitua. E ngata leo ta māma tina mātutua se ia o se toi tāma ngā luenga wau. Ia ai maise foi a inga uo mai māsana. Sa po fai o na mau mai nei whasaronga ko le nei sa ringo le leo tai au. I le nei tai au. I le swafa malo Yesu Kiriso te whapea tuai ta lofa lava. Whafonga i se ni inga o sa unia le au whipesi. Love
o mātou noto e whafo i atu no vi inga. Ma sanga whawhitea oe no mātou tua i no walofua mo longu anga nei. O mawhai e o manu lātou soifua mo le mātou ora. A mātou ia i lungo o le nei, o le nei na rolangi nei tu maa. Te maa le atu le ngāpa ia o la ofio. Tai turuina mātou i le mawhai o la ngora, e nei whai o la manino o lo whiungana. Tō sina ma whātu mawina ai mātou. Se ia o i le aso e te whio mai ai. Gia le o rai vai mai ma le whātau wā. Sosot mai le whale uina o lo whiungana. Ina ia manino. Ma vi ia i oe le mātou. I lo la suafa ma lo isu ke riso o ore wala au whaafitai e tuene. Amen. Vai mai le pau o tū o le nei tae au o le nei fo i aso. Le a moa mai le mo pori o ane o le tau o lima a o lona fai upo e wha. A wā o i lato uma o e whanau mai le atua e manu malo i lato i le narolangu. O le nei foi le manu malo e manu malo ai i le narolangi. O lo tātou whātua tua lamarea. E fōringa mai le whakutaranga le apostolo Ioane. I le neita e a. E fōringa mai o le whanau le atua e manu malo i latou i le larolangu. O le manu malo fo i e manu malo ai le whanau le atua. O lo latou whātua tua lamarea. E fōringa mai fōi, pēa e suesua ma e whaitau i ale mau, e lua whanau. O le whanau o le atua, ma le whanau o le narolangu. Po le whanau o le tia aporo. O le atatu whasua le e mana lama lea. Whamaila i wane skutasi fulima lua skumleono, ua whetala i atu i esu i a te ia, ma reta lea le tua fine o la saru, o au nei o le tue tū ma le ola. O le whātua tua mai i a te au, e ui lawa i na oti, ai ola lama. O tangata o la o e whātua tua mai a te au, e le oti lava e o i le whāwhau. Mai o Jesu i a māreta, po ua e tari tonu mai e a i le nene. E tari tonu māreta, e toi whāmua anona tua mane, pe au i asu e whia mai a Jesu. A o lea taratara noa mai Jesu. O na whetalai tuaile o Jesu i a te ea. O au nei o na tue tū, ma le ora o le whatu tua mai a te au. E ui lawa i nauti, a e ora lawa i. Mai na lau tū o le tātou tāu, o le tātou leo tai a. Ola manmalo i le whatu tua. Ola manu malo i le whātua tua. Ao e soifua ma o wala i to tonu a ngā ruenga le tua. Tātou te manu malo e ala i lo tātou whātua tua i a Jesu Kristo. Mai nori whasini. E whape whea na tātou i lore whanau moni le tua.
o i la tōma he na talia o ia ma whātua tua i o swafa. Le ia watu ia i o lea manuia. Ia a mea i la tō ma whanau a lea tua. O i la tō ia e leo le toto na whanau ai. E leo le manau foi o le tino. E leo le loto foi o le tangata a o le tua la maia. No inga. O e o lato talia ina Yesu te viso e a vea o lato whaola. Ma papa tiso ina. O na vea ina o ia. Ma whana moni a le tua. A uma o na papa tiso ina. O na fua ina atu le ai o le manuia. O le fasili o le ao le manuia. O le manuia o le amama pa ia o le atua. Ina wae papa tisoina. Ua tanmea ai le tangata tuai. Ai wae to turai mai. Wa mea oe matangata fau. O le wae a te riso o le tangata fauia. O le foina atu le a te oe. Le angapa ia o le atua. E taita ina ai oe. Se ia oe le aso e fia mai ai a suku. O le atua ia e le totu na whana wai. E le manao foi o le tino. E le loto foi o le tangata. A o le atua la maia. Mbore ane fai kwe. Tau kwe lima ane fai kwe lua. O le mea na mane nei wa tātou i loa ai. O le loa lua mea e loa ai whanau o le atua. O le mea na mane nei wa tātou i loa ai. E alo lofa tātou i le whanau o le atua. Pea tātou alo lofa i le atua. Ma tausu i ana polo inga. Amen. E se fulu polo inga le atua e le iwa e le manua. E se fulu. O le whanau le atua, e whanau mausitai, la toki tau sia foi tula fono se fulu le atua. E a fia ai ma le tula fono e wha, ia e mana tua le sa pati. O le atua e wha pa iaina. O aso e ono tātou te ngā nue, a le aso fitu o le sa pati lea ia ioma longa tua. Aua e te whai aise ngā longa tasi. Ma mai whakaranga tuspa ia, o leo ma whapea o ilo ia. Ai le whai ana whingaro, ai le tausi a poro inga. O le pepero lama lea, e leo i tu tonu ia te ia le upumoni. E iloa le whanau le atua. E arofa i le tua, ma tausia na polo inga. O le mea e no ai le whanau o te apolo. Mobore ale tōru o le whai pasfu. O le mea lea o e no ai le whanau o le atua, ma le whanau o le te apolo. O i lato uma o e le whai le ami o tonu, e ona i se o langa pio pio, e ona i se o langa pelo, e le mai le tua i lato, a toa mai le alofa i o lato uso. Te alama sawane. O le whanau la le te apolo,
Na o le tia Apolo po sa tani o le tamala ma lea o le pelo. O i lato uma o e le whaia me tonu, e le mai le tua i lato, a to mai le arofa i o lato uso. Siste, ua toe ao se ana fio mai Yesu. Ale mana o le whiau. Ia whalelei oe, ma le tua whalelei au, ma le tua whalelei oe, ma au uso. Le ama o le whanau le tua, e whiaro whani, e alo whamoni le tasi. Sia langa sa wane. Mo bori wane e kua rufo i posimo le ono. Awa o mea uma lama o i le lalolami. Ole a ole tui na nango le tino. Ma le tui na nango mata. Ma le whaalia mea mane o le nei o lama. Whai mai, e le mai le tamaria. Ai mai le lalolami. Sia langa sa wane. Ele mai le tama le tui na nango le tino. Ele mai le tama le tui na nango mata. Ele mai le tama le whaalia mea mane o le nei o lama. Ai mai le lalolami. Po o Satan. Lua. O le whesini la, e whape whea na tātou marumaro e le lalolami. E whape whea o na marumaro le whanau le atua i le lalolami. E ala i le tāwhi mau i le whātua tua. E ala i le tāwhi mau i lau tali tonu i le atua. Mai lea me tonu an whai upo e tonu suma le ono, o le whātua tua e alo, e tali tonu le alo, e whalao lau e alo. Ua ia te ia le ora e whamau. A o le whātua tua e alo, e le inoa ia le ora. A o le toa sao le tua, o lo tu maura o le ai o le nuna. O le whātua tua ia, ua ia te ia le ona e whawha. A o le whātua tua ia, e le idoa e ia le ona. A fuma, lua Timoteo e whāna whai koe fitu, koe wā. Mai ni whamtalanga le apostolo Paulo, ua sila fia e Paulo ua lata o tani e whasion tia e ona. Lua Timoteo e whāna whai koe fitu marmarufu mai, ua o tau le tau ala nei. Ua iu ia te au le tau sinionga. Ua o ta ofi le upu o le whātutua. Amen. O le nei ua te wina wa le pane le anu tonu. E fōa ina mai a te au i lea na maso. O le ali le whamasino anu tonu. E le ngata fōa i a te au. A o la tō umolama. O e fia fia i lana whaani mai. Tatu nonga le apostolo Paulo. Wa iloa e Paulo wa lata na tani. Au e whakanatu mai i le taimi o iai Timoteo. Whape na fore taimi leo e soifua mo ola. Mai la apostolo Paulo o tau le tau o le. Wa e te au i tau sinonga o ta ofu. Tu mau le upu o le whātutua.
ua te uina mo au le pale la me tonu. E foi na mai a ta i lera basa. O le ri ni whamasino a me tonu. Whai mai ele ngata foi a polo. A ngata o umalama o e fia i lona whana. O e tu mau se ia o na. O e tu mau le whatuatua. O e tu mau tali tonu ia Yesu te riso. Se ia o le aso e fio mai a Yesu. Mai leo le ana suonu tonu le mau e masa. Ua o whai atu nei mea i ate o tau Yesu ea. Ina ia o tau mau le manuia i ate. E maua whai o tau le puponga. A ia o tau loto te tere ua o manu malo i le rangi. Se langa sa wame. Le manu malo le nao Yesu te riso i lungo le satau. Lea o e manu malo ma o manu malo wai le luna. Amen. Mai lo leo tu o le tatu le leo taia. Ola manu malo i le fatu tua. Whanau le tua e ka ofi mau le fatu tua e manu malo. E le suafo Yesu. Amen. Lo mātou ta mai o le awhio i la. O le vi inga e fo i atu lawa lea i atu oe ma le whawhitai si. Whawhitai la o whio pai e o whanganatu mai ai o le ngata i aso uma. So i fua maulai. Ina ia te ina ma whatu ma uina ai mātou. Se i o le aso i te awhio mai ai. Bi ia leo oe le atua i la upu. Whamausia ai mātou uma. Au mātou whatatari atu le la whamamoe. E ale no mātou whatutua. Matali tonu i atu oe no mātou tua. Whamuia la o te tai au hao. Basta mi papu matiana marai. Ai maise la ngā koe ka au hao. Se ia o lama i se toi tāpata. Ia ina uwhānia. Whamanuia i whi anu ngā luenga nei asa. Whaftaita mai o whafuma mai o suafa mai malo i superiso o ore ma la au whaftai tuai.